Bueno, hemos llegado al mirador del balcón, mirador natural de la cordillera de los Andes, formación geológica natural con una caída de 80 metros, roca paleozoicas de sedimento marino. Ahora vamos a ir a reconocerlas. Bueno, amigas, amigos, qué hermosa aventura haber ascendido por los caracoles de Villavicencio, 56 kilómetros. El tiempo no te lo puedo decir porque venía parando bastante, meditando, filmando, así que no calculé el tiempo realmente. El camino se puede hacer más allá de las 4x4 con autos más pequeños. Ahora, lo que sí tenés que tener mucho cuidado porque son piedras consolidadas, porque hay muchas piedras sueltas y, como te digo, consolidadas, están firmes en la tierra pero muy sobresalientes. Entonces tenés que ir con muchísimo cuidado de que esas piedras no te vayan a golpear el auto abajo si es un auto básicamente bajo, ¿no? Un auto mediano, chico. Así que hay que ir con mucho cuidado, con mucha prevención, mirándolo, pero no hay mayores problemas. Y otra cosa más te aconsejo, que también tengas el auto en condiciones, es decir, que no te recaliente, que ande bien todo lo que es la parte de transmisión, el tren delantero, también el tema cubiertas, que estén en muy buen estado, los frenos en muy buen estado. Así que si te vas a venir desde Villavicencio o de Paramillo, vas a cruzar los caracoles, sugiero que tengas el auto bien en condiciones, y tranquilo, llevar el auto despacio, cuidado con las curvas, pues son curvas muy cerradas y pueden aparecer motoqueros de golpe o alguna camioneta, entonces también hay que estar previendo eso. Mientras tengas el auto en condiciones y mientras prestes atención a la ruta, a las piedras y a otros vehículos que anden y motos, no vas a tener ningún problema, podés ascender sin inconvenientes. La aventura de subirlo es realmente fascinante porque en mi caso empecé la subida con sol, después se nubló, volvió a salir el sol y después, ya lo vas a ver en el video, se concentró una neblina importante, lo que me tapaba también la visión del camino y no pude filmar muy alto porque mientras hay neblina definitivamente no sirve filmar porque ves todo blanco. Pero ahora ya llegué al mirador del balcón y vamos a filmar un poquito este lugar que es maravilloso.
Bueno, amigas, amigos, aquí estamos en los 80 metros. No sé si se va a alcanzar a ver, pero es una altura impresionante. No sé si se va a alcanzar a ver en el video. A ver, te voy a cambiar el foco. Ahí estamos en una especie de baranda. Y del otro lado podemos observar una quebrada bien profunda. Llega inclusive a marearse observando. Ahí está la base. Ahí empieza a subir. Ahí está, al mismo nivel.
Esta es tierra de huarpes, impresionante, y los coloridos, los contraluces, realmente sorprendente. Estamos llegando a Uspallata, vamos a pasar por Tutunqueral, una reserva huarpe, y luego vamos a ver si podemos entrar al Cerro Siete Colores. Estoy impactado con el lugar. Miren.